Princesa. Bájala si no quiere bajar. Hola a todos. Aquí comienza el show Chócala con Nickelodeon. Venga chicos, esas palmas. Vamos todos a saltar, vamos todos juntos, que ya hemos llegado y no vamos a marcharnos. Vais a pasar un rato divertido, rompen las reglas y vais a alucinar. Sube la música ya, que esto no va a parar. Vas a flipar, ya estamos todos, es hora de disfrutar. Todos cantar, te vas a divertir con Nickelodeon. A ver esas palmas por aquí, chavales, venga. Vamos allá, Nickelodeon. A ver por aquí. Muy bien. Con Nickelodeon. Bienvenidos al show Chócala con Nickelodeon. ¿Cómo estáis? ¡Bien! Hoy es un día muy especial para nosotros porque vosotros estáis aquí, así que lo vamos a celebrar con unos personajes muy famosos. Un fuerte aplauso para Fanboy y Cham Cham. Otro fuerte aplauso para Dora, la exploradora. Y otro aplauso para Bob Esponja y Patricio. ¿Les conocéis, chavales? Claro, porque ellos son parte de Nickelodeon y en Nickelodeon sabemos mejor que nadie lo que os gusta. Por ejemplo, ¿a que os gustaría haceros una foto con uno de ellos? Pues al terminar el show podéis ir por ahí hasta ese fotocall que hemos montado ahí tan chulo para haceros todas las fotos que queráis. Imaginaos cuando vuestros amigos vean la foto van a decir ¡qué fuerte! Eso, fuerte y cachas como yo. Chicos, podéis sacarme todas las fotos que queráis. Fanboy dice que está cachas, hoy me parto. Queridos amigos, con vosotros los dos superhéroes más desastrosos de la tele, Fanboy y Cham Cham. Un momento. ¿He oído bien? ¿Has llamado superhéroe a esta albóndiga con patas? Sí. ¡Ey, pero qué hacéis! No seáis mendrugos. ¿Es que no sabéis que para ser superhéroe, aparte de musculitos, hace falta cerebro? Vosotros parecéis muy listos, pero ¿cómo andáis de músculos? Todo el mundo a bailar y a mostrar bíceps. ¡Vamos allá! Para Fanboy Cham Cham, muy bien. Y ahora vamos a seguir con otro personaje al que le gusta mucho cantar y bailar. A ver, una pista. Lleva siempre una mochila y su mejor amigo es un mono. ¿Quién es? ¡Dora! Un fuerte aplauso para ella. Dora, la exploradora. Dora, Idéntica. muy chula, muy marchosa para bailar. Sonando una canción que siempre me hace reír. ¿Cuál? Parece una canción muy tonta. Es una cancioncilla en la que movemos las caderas, hacemos cosquillas y
es que esto es solo un aperitivo comparado con la gran fiesta Nickelodeon en el teatro del parque de atracciones. Yo no Mira, me Bob perdería, Esponja, porque Victoria. van a estar todos ellos cantando, bailando, saltando y con miles de sorpresas. Va a ser genial. Estos dos están deseando que me calle para que siga la marcha. Patricio, ¿estás pensando lo mismo que yo? ¡Sí, va a ser genial! Un aplauso para Bob Esponja y ¿Estáis Patricio. listos, chicos? ¡Sí, ¡Más fuerte! Pues vive en la piña debajo del mar. Cuerpo amarillo absorbe sin más. El mejor amigo que puedes tener. Igual que los peces se puede flotar. ¿Listos? Dale la mano, hija. ¡Bob Esponja ya llegó! Un fuerte aplauso para Bob Esponja y Patricio, chavales. Bueno, pues hasta aquí el show Chocolate con Nickelodeon. Pero recuerdo que es ahora cuando podéis hacer las fotos aquí en el protocolo. Será un recuerdo muy chulo de este día, ¿eh? No dejéis de ver Nickelodeon, vuestro canal. Que hayamos llegado y nos vamos a marcharnos. Vais a Ay, pasar ¿cuánto? un rato divertido. Rompen las reglas que vais a alucinar. Sube la música ya, que todo va a vamos todos. Es hora de disfrutar, todos cantar. Te vas a divertir con Nickelodeon. Nickelodeon. ¡Dora! Con Nickelodeon. ¡Vamos, chicos! ¡Arriba! Nos tienes delante, no vas a cansarte. Es la hora de flipar con Nickelodeon. Nickelodeon. Gracias, chicos, hasta siempre. Han venido Princesa. Baila, baila. Te vas a marear. Ya no va a haber más show, hija, por eso lo han quitado. Ay, Dios. Es tremendo. Baila, baila, Sa, bájate, dile, baila, dile. Te vas a encerrar.
Ven, princesa, ven, ven. No, no podemos pasar allá. Mira, mira, mira. Hija, mírame. ¿Quieres poner ahí? ¿Hacemos una foto ahí dentro? Victoria. Victoria.